Merhaba arkadaşlar, Gülden İnciler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi vereceğim tarif çok etkili bir tarif. 7'den 70'e herkesin çok rahat kullanabileceği bir tarif. Eğer öksürüyorsanız, gripseniz, soğuk algınlığı geçiriyorsanız ya da ben bu kış grip olmak istemiyorum, çocuğum grip olmasın, ben hastalanmak istemiyorum diyorsanız bu karışımı her gün tüketebilirsiniz. Karışımımda şu tabağın içinde gördüğünüz gibi çok az bir şekilde zeytinyağı var. Zeytinyağını yani ister koyun ister koymayın. Ama zeytinyağı da vücudumuz için çok önemli bir bileşen. Bunu ben çok önemli bir arkadaşımdan öğrendim. Kendi çocuğuna sürekli uyguladığı bir kür ve çok faydasını görmüş ve ben bu bileşenleri internette araştırdım. Neye nasıl faydası var şeklinde. Genellikle hastalandığımız zaman, öksürdüğümüz zaman babaannelerimiz, annelerimiz hemen bir pekmez iç ya da pekmezle karabiberi karıştır derler. Karabiber de özellikle çok güzel öksürükte balgam sökücü. Karabiberin faydası şu: karabiber mikroplarla savaşıp öksürüğe karşı çok iyi geliyor. Şurada zencefilimiz var. Zencefil de zaten genel olarak zencefil özellikle akciğer için yaratılmış bir bitki diyebilirim. Zencefilden çok az kullanacağız. Tabii yani böyle bir kaşık, yarım kaşık şeklinde değil. Bu maddeler görünüşü küçük ama etkisi çok büyük olan maddeler. Bundan dolayı az kullanmamız. Evet arkadaşlar, şimdi zencefilden çok az bir şekilde gördüğünüz gibi kattım. Şimdi aslında biraz tersten başladım. Önce pekmezimin hepsini katıyorum pekmeze. Şimdi çok az bir şekilde zencefil katacağım. Şöyle ucuna batırarak, yani çok az. Şöyle size göstereyim. Çok fazla katmayacağım. Biraz da zencefil alalım. Zencefilin yararlıları konusunda başka bir videom var. Onu da seyrederseniz. Zencefil de çok güzel bir antioksidan. Özellikle Hindistan'da çok kullanılıyor. Bir araştırmada Hindistan'da çok fazla nasıl desem, yani pis yaşanılan bir ortam olmasına rağmen hastalıkların çok az olduğu, kanserin çok az olduğu görülmüş ve bunu uzmanlar araştırmışlar. Bu insanlar neyle besleniyorlar da bu kadar sağlıklılar diye. Ve Hindistan'da her yemeklerde muhakkak zencefil kullandıklarını bulmuşlar ve zencefilin üzerinde bir araştırmada buldukları zaman zencefilin harika bir antioksidan, hastalıklarla mücadele eden bir bitki olduğu ortaya çıkmış. Ve şimdi özellikle öksürüyorsanız öksürük için karabiber atacağım. Siz rahatsız olmayacak şekilde bunları kendiniz, bu karışımları kendiniz hazırlayabilirsiniz. Yani zencefili sevmiyorsanız çok az, belli olmayacak şekilde katabilirsiniz. Ya da işte karabiberi rahatsız oluyorsanız yine bundan çok az bir şekilde katabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Ben şimdi bu karışımla böyle yarım çay kaşığı şekilde atacağım. Ve şu anda karışımım hazır. Bu karışımı dolapta, yani dış ortamda da durabilir. Hiçbir şekilde bozulmaz bu şekilde. İçinde zeytinyağımız da var. Özellikle öksürüyorsanız zeytinyağı, pekmez, karabiber karışımı. Bunu kesinlikle öneriyorum. Çocuklarınızda da kullanabilirsiniz. Tabii bu tür şeyleri kullanmadan önce doktorunuza danışmanızda fayda var. Ve püf noktası, içmeden önce, şimdi mesela içeceğim ya ben bunu, 1-2 damla limon damlatıyorum C vitamini için ve daha sonra bu karışımı içiyorum. Zaten limonu da damlattığım için limonsu bir karışım tadı geliyor. Yani şu baharatlardan hiçbirisi size rahatsız etmiyor. Bu karışımda yani çocuklarınız için günde bir çay kaşığı verebilirsiniz. Kesinlikle bunun içerisine direkt limon damlatıp kaldırmayın. O zaman limondan dolayı bu karışımın ömrü kısalır.
ve yani taze verilmesi de önemli. Özellikle meyveleri de taze tüketmemiz gerekiyor ya. Kaşığa yemeden önce limon damlatıp yenilmesi püf nokta. Limon yoksa bu karışımı düzenli olarak kullanabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, hastalıksız, güzel günler diliyorum. Bu karışımı uygulayın. Kesinlikle güzel bir sonuç elde edeceğinize inanıyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve yorumlarda başka bildiğiniz güzel tarifleriniz varsa benimle paylaşın lütfen. Hepinize sağlıklı günler dilerim.